Kuv tsis yog tus neeg koj hlub tsis tas los xoom cai li os. Ua cas koj hais li ko kuv lawm, koj mus raug tus dab vwm twg lawm? Ces thaum koj tham niam laus, niam laus xav tau dab tsi koj muab tau tag nrho. Ces zaum no kuv yog tus poj niam koj ua tsis tau yam dab tsi rau kuv li los? Os, niam laus neb mus tham lawm ko los koj thiaj npau tag npaum ko. Koj tu siab tshaj plaws yog koj lub neej, koj los yuav kuv koj tsis tau ib txoj sia kub. Es koj ntshaw koj mam li nrhiav koj, koj mam yuav koj. Yog koj tsis pom kuv muab ob tug ntsuag kub rau koj ntawd, ob tug ntawd tsis muaj nuj nqis. Ob tug me nyuam na. Kuv yeej paub zoo os, tsis tas koj los hais li os. Yog mas, koj mas paub zoo tas li. Tsis ua li koj siab xav, ua siab nyiam. Txhob tu siab, tseem tshuav ib tsheb taws no tos koj, muab rau koj tag nrho koj kav tsij pab nqis kom tas. Yus kuj mus ua yus los mas, twb ua tsis tau yam tsi phwj rau kuv li, qhov twg los tos kuv nkaus xwb. Ua li. Kuv tuaj hais rau koj hais tias nej yuav tsum pab hais neb tus tub Xab thiab. Xis lawv tsis txhob ua ntawd tsam ib ntsis Vauv Meej paub ces muaj teeb meem tiag tiag os. Yog li ces kuv mam li hais. Yog koj hais koj tus, kuv hais kuv tus tso es, tsis txhob pub tus Vauv Meej paub xwb mas. Vauv Meej yog Vauv Meej tsis nco ntsia nkawd ob lub ntsej muag lawm, yog ntsia ces paub tias ob tug tsov tom ntawd sib txiav muag yuav ua dab tsi na. Yog kawg los mas. Tej no es koj ntsia koj puas paub mas, niaj hnub tuaj tim koj thiab na. Paub kawg los mas. Mam li hais, wb mam hais. Ces pab hais tiag tiag na. Ua li, kom teeb meem tsis txhob kawm khwj no. Ua li, mus tsev os. Muab tuaj. Niam, ua cas nej twb ua neeb ua cas muaj phau ntawv Vaj Loog Kuv no? Ab, tej ntawd koj puag thaum Xis tseem ua hluas nkauj, Xis pheej nyiam nyiam mus nkag tshawj es lawv muab rau Xis nqa los saib Xis tej xwb os. Ntawv Meskas thiab ntawv Thaib sav, tsis muab khaws kom zoo. Niam, Xis thiab txiv hluas nkawd daim duab no thaij thaum twg los na? Xis, ua cas txiv hluas neb daim duab no tsis muab ntxuav ib daim loj loj coj dai cia phab ntsa peb sawv daws thiaj tau pom na? Neb tej duab sib phim tiag. No, no, zoo nkauj tshaj ntxawm qaum ntuj no. Koj txhob muaj muaj plhus. Kuv yeej paub tias koj ntso heev mas koj thiaj coj zais no na, koj saib, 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 saib. Koj puas kam tsis saib na? Ua cas twb sib hlub mus no ho tsis sib yuav? Twb yog tim koj los mas, leej twg kom koj tuaj zij kuv no? Kuv tau tias kuv nyiam koj no los. Niaj hnub mus noj qhov piaj tim txiv hluas lawm, ua cas yus ruam luaj li. Lawv twb sib hlub, yus muab lawv txoj kev hlub txiav tu nrho li. Ua cas yus phem luaj tiag. Lawv twb sib hlub sib nco muab tej duab khaws tuaj pwm tag no tiag. Tom ntej no tsis ua ntxiv os, thov txim os, yog tim kuv xwb, nej thiaj tsis sib tau raws nej siab xav. Tsis ua cas. Ab, tej phom no, hais txog tua kauv mos lwj npua teb mas ncaj heev lawm. Tab sis yog tias hnub no tes yog tias coj tua li yam no puas yog ncaj ne? Vauv, koj muab phom los kov dab tsi koj na? Niam, nqhis qhov piaj, yuav mus noj qhov piaj tim txiv hluas lawm xwb os. Ab, noj qhov piaj xwb cas nqa phom es kom raug mas dab tsi na? Niam, tim txiv hluas lawv, lawv me nyuam aub nyiam yaim ko taw, lam nqa mus ib pliag ho tau lawv aub. koj mas peb mus tej phom koj nqa mus dab tsi tau luag koj li. Niam, yog tias qhib fawj ib zaj qab phab ntsa pem koj puas paub? Nej tsov tom no ua tiag tiag tuag tiag tiag, koj muab nyiaj rau nws yuav phom no. Niam paub tias nws zoo no niam. Ntshai tiag. Cas ntshai tuag ne yog. Mus nrog txiv hluas noj qhov piaj. Xuv neb cia li mus lawm tim vauv Xab lawm na. Vauv Meej nqa rab phom 16 rau tid lawm tsam vauv Meej muab vauv Xab tua na. Ub, niam, ua phaib yeej poob tas sib plab nrhiav mov loj tso. Kav tsij mus los tso los mas. Mus. Txiv hluas, koj nyiam phom AK M16 a? Nyiam ua tsi? Kuv pom pab npua teb coob es koj mus nrog kuv yos na. Kuv paub tua. Tsuas tsis muaj twg nrog kuv mus na. Mus Xab, mus ib chim peb thiaj tau tawv npua teb ci na. Yog mas Xab, txiv laus twb tuaj yaum ces mus mas. Puas deb? Tim ntug hav zoov tid xwb mas. Tab sis os, ntawd deb pais ze mas pais. Ua zoo saib na. Txiv hluas, koj mus tos kev sab roob sab tod, kuv mus qhov no kuv puas pab npua koj tuaj tod. Tus tej no twb tsis paub tua tsiaj li, coj yus tuaj, tij laug pom npua teb tua li cas. Puas pom Yij Meej tuaj tom no? Meej thiab Xab nkawd mus caum npua teb os. Tam sim no Yij Meej paub txog Yij Xab thiab Maiv Xis nkawd cov teeb meem lauj. Yij Meej chim chim Yij Meej nqa rab M16 tuaj, tsis paub tias yuav coj Yij Xab mus dab tsi li os. Yog li ces tsam ib ntsis es Meej coj Xab mus tsis tua npua teb os, tej wb tus me npua teb hauv tsev no. Koj txiv, koj tsij mus caum xwb. Es nkawd mus txoj kev twg kuv pom qab lawm. Puag tim luag teb tid no na. Yog tias tej mov ntsaj tas tsis noj li. Tsuag, nej na. Caum no. Txiv hluas, ua ib siab nrog npua teb mus na. Npua teb dub. Laus, muaj neeg tua kuv. Twb pom maiv koj. Yog li ces xuab nyob wb mus. Tsis tua. Koj tus neeg no, koj ntiam kuv tus tub tuaj tua xwb yog? Yog kuv tuaj tsis tas ces kuv tus tub yeej tuag na. Koj ua tsis koj tus txiv laus na, txiv laus. Tshav liab vog li os. Tab tom tua koj na, kuv tsis tawb ces koj tuag li os. Tua kuv, tab tua kuv yog koj txiv laus. Kuv neeg koj, kuv tsis txaus siab koj. Ua plaub koj, koj huam kawg. Muaj tsis peb mus sib tham tim tsev. Yuav tsum nqa Yij Meej daim npav tuaj, yuav coj Yij Meej mus ntxiv pem hoo maum. Ua cas zoo li koj? Niam Paj Cuag, npam tau vauv lais lais los, los hoo maum yuav xaij pais yam xoom xam kheem hais lawm. Ua, es ua cas ob tug txiv laus txiv hluas no yuav mus sib tua sab luaj no? Ua, puas thaub ni loo mus ees. Es twb kom koj mus cheem xwb no cas koj tseem mus loo mus ees na? Ua, khawv xam khuais vauv. Khab tais, pham phem hab cauj kis koj na. Es txiv hluas Xav puas ua cas? Nej txhob hais lus ntau, tsam ntshav los tas tuag na, koj tsij nqa npav tuaj. Ntsej muag nej tuag ces kuv muab hau nej noj ntag hos. Tub nej tshaj li na. Meej a, kod mas nyob teb chaws Thaib yog koj yuav coj ib tug neeg mus tua pov tseg li no, nws phiv loj heev. Yeej paub hais tias koj poj koj sev koj poj niam yeej muaj mob koj siab los mas. Tab sis koj yuav tsum tos kom yawg Xab ua ntau dhau qhov no lawm, tshuav peb cov ua nom ua tswv, peb cov ua txwj ua laus, koj tuaj hais rau peb, peb mam li pab koj hais twb tsis lig. Tab sis koj ho tsis hais rau peb li, koj ho txiav txim siab koj tus kheej ib leeg coj Xab mus tua pov tseg li no. Peb yuav muab koj nplua los kho Xab, koj txhob chim na. Peb Hmoob ces yog tias ib tug qaib hu plig, twb zoo rau qhov tsis mus hais pem Thaib, yog hais pem Thaib mas koj mag kaw ntev na. Es kuv hais no rau koj, Xab na, txawm hais tias thaum ub yog yus tus qub hluas nkauj los koj yuav tau rho nws tawm koj lub siab mus. Yog tsis li ntawd, lawv hnov lawv yuav chim chim, ces tsam luag coj koj mus, luag cia li rho riam nplho koj, ces koj cia li tuag tsis zoo li zaum no na. Zaum no thiaj yuav muaj hmoo kawg, lawv thiaj tuaj pom yus na. Es kuv hais no rau koj. Es peb muab hais tso tseg li no, neb ob tug txiv laus txiv hluas neb sib hlub neb yuav tsum sib hlub li tej kwv tij, tsis txhob dub muag, tsis txhob ib tug chim rau ib tug na. Es kuv hais no rau peb sawv daws. Chim qhov uas kuv hnov dig muag, chim qhov uas hlub tau luag tus, ces yuav mob, yuav mob kuv lub siab, cuag kuv nyiam, cuag li dej kuv laj. Xab tus txiv laus Meej. Kuv nim yog Xab tus txiv laus yog na. Haus tsuag npias ko rau kuv, kuv tau coj pov qhob noom. Tos luag haus tas me pliag mas tuaj khaws. Txhob nyuaj siab mas. Koj nyuaj siab ces koj tej ntsej muag txoom tas, luag tuaj deb tom ntsia tuaj mus no zoo nraug kawg sis los saib ze ntsej muag txoom tas. Tsis pub kuv chim tau ua cas na. Kuv mlooj siab na, nyob tom lawv na. Tam sim no na nws yog a dis lawm xwb na, tab sis nim no twb yog koj poj niam lawm. Koj tseem nyuaj siab dab tsi na? Yeej chim, niaj hnub no nws pom kuv poj niam, ntsia ntsia cuag yuav noj kuv poj niam tam sim ntawd. Poj niam zoo li thiab, ntsia ntsia taug kev mas haj cas yuav poob qab kev kuag. Koj yuav tau paub tias yog vas lwm, a dis kaum plas vas xas ces lawv pom lawv kuj ntsia, kuv los kuv yeej ntsia ib yam thiab los. Txawm li cas yeej chim li. Koj tsis xav zoo mas, yav tas los na, luag yeej los tham tas txwv, luag yeej twb yuav na, koj cia li tuaj muab zij kiag lawm ces nim no ces sib ntsib ces luag twb pheej ntsia tas txwv li las. Txawm li cas yeej chim. Chim, haus tsuag npias koj tas los kuv tawm coj mus pov qhob noom noj koj mam chim koj. Ua li. Kuv pov qhob noom noj, mam ces. Xav ntshe txhawj yus los nrog yus hais lus kom yus zoo siab no, yus nqa lub nyuag hwj. Kuv xav tias rov qab coj Xis mus pem tsev, mus nyob yog ib ntus tsis muaj teeb meem dab tsi lawm Xis mam rov qab tuaj ua teb. Ua li mas, no mus los zoo os, nyob los ntshe txiv laus tsis tuag los ntshe txiv hluas yuav tuag. Txiv laus txiv hluas tsis tuag ntshe kuv ua niam kuv ho yuav tuag thiab ces a tsij mus, mus nyob pem coj.